Bonjour, comment ça va ? Ça va bien. Zordi, néna in ti kuizine avèk les amis de l'Est. De l'Est, hein, Saint-Benoît. Ouais, ouais, mi voi azot la, mi voi azot la. Bonsoir. Hein, lé aktif. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. I fé koi ce soir la ? Ce soir, nou néna in ti, comme d'habitude, hein, ou koné, nou néna dé zami arab, donk nou néna in ti poulé halal. Dé zami arab. Ouais. Non, mé la, i sektariz la shoz la. É ou la vi koman li apèl aou ? Non, des amis musulmans. Voilà. Mé oui, d'accord avec Bernard. Voilà. Hein ? Non, non, mais après, faut pas en vouloir à Bernard, parce qu'ici, à La Réunion, tu sais, on appelle les Arabes les musulmans, hein. C'est ça, exactement. C'est entré dans les mœurs, c'est comme ça, on va dire. C'est ça, c'est la multiculturalité à La Réunion. C'est pas péjoratif pour autant. Pas du tout, pas du tout. Moi, au contraire, mi pran pa sa mal. La Réunion, nou lé une société multiculturelle, et ça, c'est notre savoir-vivre ensemble, et ça, il faut nous sauvegarder aujourd'hui. Ouais, ouais, ouais. Ça, c'est important. Voilà. Important. Bon, Bernard, hein, nos amis musulmans. Voilà, nos amis musulmans. Voilà. Donk, eh ben, sa fé in ti poulé halal, épi sa fé in rougay sosis par Augustin. Augustin, Augustin Cazal. Attends, je viens te voir, Augustin. Hein ? Bonsoir. Bonsoir, comment ça va ? Ça va, ça va. Ça va ? Un plaisir de revenir ici, Jean-Claude. Merci, merci pour l'invitation. Ouais, ouais. Ben, la di amoin konmsa, tu savais pas sou té kuizine konmsa ? Té, ben, mi éséy. Ouais. Konm ma di azot, mi la érit sa de mes grands-parents. Ouais, ouais. Et de mes parents aussi, d'ailleurs. Lé bon, alor. In sosis koman ? Ah, i fé in sosis kréol. In rougay. Mé sa pa di in sosis zafèr, mé i fé in sosis, in rougay sosis, in rougay sosis kréol. Bon, in rougay sosis. Épi apré, nou néna rougay sosis zorèy, mé koman ? Non, non. Mé la semèn dernièr, nou la fé le rougay sosis malgash semèn dernièr, hein. Ah, d'accord. Bah, le sosis i fé 1 mèt de lon, hein. Ou koné konm néna zariko 1 mèt, pou machin konmsa. Ou komans fé pèr amoin la. Non, non, mé si, si, si. Patrick, lé pa vré ? Sé Patrick la fé le rougay sosis semèn pasé, hein. Voilà, hein. Épi zot néna la min isi. Kisa nou néna konmsa ? Ah, moi c'est Anne. Anne, d'accord. Et toi, tu es à la tomate. Oui, moi je suis à la tomate. Moi, mi lé komi aswar. Komi, non, mé i voi ke ou kuizine, ou ? Non, très, très, très peu, non, non, parce que celui qui cuisine pas, là, prend toujours un biyou, un truc comme ça pour couper les tomates, et ou koup lé tomat à la main, comme nos anciens. Bah non, bah parce que, en fait, un jour, ma tati la moukat amoin, la di konmsa, sa marmay koméla i pran biyou pou koup tomat. Et donc, du coup, bah la, ma pans aèl ce soir, ma la pran mon kouto avèk ma tomat. Voilà. Mi itiliz pa mon biyou. Exactement, exactement, hein. É na dot la pran légzanp si ou osi, la, hein. Ah, osi, ou la pa iti-, ah non, ou plish lay, ouais. Ou plish lay, la pa bezoin biyou, hein. Non, pa bezoin. Pa bezoin, hein, pa bezoin, hein. É ou koné ke fo pa zoué la gitar ce soir, ok ? Pourquoi ? Parske, ouais, sinon, le fil i kas. Ah bon ? Oui, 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 parce que quand on a notre main là, de l'ail dessus, là, hein, qu'on passe sur les fils de la guitare, fait paf, chaque instant, on casse tous les fils, les six. Non, i risk pa, i risk pa, i risk pa, i risk pa ce soir. Sé pa voulu, nada, i plish lay. Mé di, sa sé in mit, sa i égzis pa, sa. Lé pa vré ditou, sa, zistoir lontan, sa, pa granmèr Kal, sa, hein. Voilà, hein. Voilà. Bon, ben, mi lès azot préparé lé zépis. Apré, mi revien talèr, la. Mé bon, mé sa va in ti kou, Patrick, de l'ot koté. Patrick, koman sa va ? Sa va. Alor, ou rapèl, rougay sosis 1 mèt la semèn dernièr, enfin, la dernièr foi avèk lé Malgash, la, hein ? Oui, mé in zoli mèt ankor. Voilà, la, ou prépar le poulé pou zot alor, hein ? Bah, sé pa le poulé. Lé bon, alor, konm dabitid, dé k'ou ariv, ou mèt la min a la pat, ou, Patrick. Hein ? Ben, lé bon. Épi, na kèlkin dot, lot koté laba, ma alé voir ali in ti kou. Ce monsieur-là, c'est qui ce monsieur-là ? Comment ça va ? Hello, bonsoir, moi c'est Salim de Saint-Paul. Oui. É Salim, ou fé koi, ou, dan la vi de tou lé zour, la ? Dans la vie de tous les jours, mi lé adjoint à Saint-Paul, oui, en charge de l'éducation. L'éducation, d'accord, là. C'est un vaste, un grand sujet. Un vaste chantier. Un vrai chantier. En tout cas, moi, mi lé très, très content d'être présent ici aujourd'hui, hein, à Bassalabou. Ouais. Ça fait vraiment plaisir. Et vraiment, vraiment, c'est un cadre magnifique ici. Ah ouais. Et moi, vu que ici aussi, on assure la parité, on a deux garçons et deux filles pour la cuisine. Oui, voilà, on n'a pas fait exprès, mais on assure une parité, oui. Moi, mi lé, konm ou, mi lé la pou kontrolé, pou voir si, voilà, bon, d'accord. Et Salim, tu cuisines un petit peu de temps en temps ? Oui, mi kuizine in ti pé. Mé c'est quoi ton plat préféré ? Mé mon sousi, sé ke ma maman la gat amoin bokou. Ah. Et donc, c'est plus elle qui fait la cuisine pour moi. Ah, d'accord. Ou lé privilégié. Je suis un très grand privilégié. D'accord. Ok, alors. Merci bien. On se retrouve tout à l'heure. Ok. Nana, de sèl. Ouais. Silon. Ouais, mi san li lodèr silon, la. Kaloupilé. Ouais. Ah, nou mèt in ti pé kaloupilé osi dedan, la. Krazé ansanm. Voilà. Voilà. Silon, kaloupilé, ben, ousa fé in masalé, ou la ? Ben, in ti poulé, in ti masalé halal pou banna. Ah, dakor, alor, hein. Ou fabrik out masalé ou mèm, alor ? Non. Non, non, sa sé lé zépis pou mèt dedan. Lé zépis ki mèt dedan. Mé dan lé zépis, nou na du silon. Silon. Hein ? Silon, kumin. Non, mintnan, i fo pi di silon, fo di kumin. Ah bon ? Ouais, parske la di konmsa, in pé d'moun i konpran pa. Ah bon ? Oui. Mé nou konpran, nou, mé nou abitié di konmsa. Hein, dakor. Abitié di konmsa, ouais. Ouais, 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 ouais. Mé i san bon, hein. Oui, ouais, i san bon, ben. Non, mé donk, lé téléspèktatèr, i san pa ankor, la. Hein ? La téknolozi lé pa ankor asé avansé pou sa, hein. Pa ankor asé avansé, alor. Ouais, nou va rovnir dan kèlk zané. Bon ? Lé bon. Lé bon, ok. Ok. Alé. Alor. Ou la vi in goshé sak i pé fèr ? Ouais, mi voi sa, in goshé, parske moin osi mi lé goshé. Ah bon ? Alor, Augustin la aprann amoin in afèr, la di konmsa, si ou plish zoignon é ke ou plèr pa, ouais, sé ke ou lé pa jalou, sé sa ? Non, ou lé jalou. Ou lé pa jalou. Si ou plèr pa, ou lé pa jalou. Ouais, ouais. É li lavé in ot vèrsion. Sé koi la dézièm vèrsion, la di ? Si ou plish zoignon, ou plèr, ou na péshé. Voilà. Si ou plish zoignon, ou plèr, ou na péshé. Ouais. Moin, la aprosh zoignon, mi té komans plèr in ti pé, donk, voilà, éloign amoin. Parske sinon, i fo, ou vé pa èt jalou, ou vé pa avoir de péshé. Exactement, mi vé pa konfésé avèk Augustin. Donk, hein, parske, voilà. Ah, ben, lé bon, alor, nou noré tout antandi, sé zoignon, hein. Exactement. Ouais, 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 hein. Pa jalou é san péshé. San linèt ? San linèt osi. Non, parske ou koné kan ou na linèt, ou plèr pa. Ben non, mé apré. Oui, parske lé zémanasion dé zoignon i ariv pa ziska le fondman de out zié. Ouais. La, mé lé loin, moin, la min lé tro gran, sé pou sa i ariv pa. É ou fé pa rien ? Non, moin, mi obsèrv. É toi, sé ki ? Amandine Waro. Amandine Waro, exactement. Voilà, hein. Toujours à Saint-Benoît même ? Sainte-Rose. Sainte-Rose, oui, dans la même circonscription, alors. Même canton. Même canton, oui, pardon, pas circonscription. De Saint-Philippe jusqu'à Saint-Benoît, en passant par Sainte-Rose. Voilà, jusqu'à la plaine des Palmistes, non ? Ah non, sa, la plaine des Palmistes laba, la, hein ? Alé, aou ? Ah, moin, sa, la plaine des Palmistes, aou, moin, jusqu'à la plaine des Palmistes, hein ? Mèm ma binôme, Sophie Azal, èl lé pa la ce soir. Voilà, voilà, hein. Mais on l'a vu dernièrement, hein, je l'ai vu, je l'ai croisé. D'accord. Hein, aussi, hein, je ne dirai pas où, mais je l'ai croisé. D'accord, ben. Voilà, dans l'aéroport. D'accord. Bon. Voilà, voilà, hein. Et donc, tu cuisines pas ? Non. Pas encore ? Mais c'est un aspect cuit. C'est un aspect cuit. Pour rappel, Jean-Claude, oui, lavé dé lékip, donk aspect cuit, sé i fé kui, é la, i fé aspect cuit. Ouais, ouais. Donk Amandine la shoizi son kan, mé Amandine, èl na dot atou. Voilà. Èl lé institutrice. Voilà, voilà. Et dis-moi, il y a un grand débat, là, comme maintenant, parce que, tu sais, les institutrices, de plus en plus, avec ce système relationnel qui dit qu'il faut être au plus près des enfants, on n'appelle plus Madame Waro, Madame Robert, on appelle Madame Amandine. Ah, mes élèves, i koné mon prénom, mé i apèl amoin Madame Waro. Ah ouais, dans beaucoup d'écoles maintenant, c'est devenu à la mode, là, hein. C'est maîtresse. Le petit nom, il reste, c'est maîtresse. C'est maîtresse. Ah oui, maîtresse, hein. Voilà, voilà. Je sais pas jusqu'à quand. Parce que c'est le respect avant tout d'appeler sa professeure, sa maîtresse, hein. Non, bah après, ben, Madame Amandine, c'est toujours un respect malgré tout, hein. Ben, le respect, c'est pas seulement par l'appellation. Le respect, il passe avant tout par la politesse. D'accord, ok. Hein ? Pour moi, hein. Ben, allez, bon, alors, ok. En tout cas, merci pour le renseignement. Hein, ma la di à la professeure de ma petite fille qui est de l'autre côté là-bas, hein. Ouais. Elle dit, ah, madame, appelle pas madame Untel, appelle madame Julie. Madame Julie, oui. En maternelle plutôt. Oui, en maternelle, plutôt, i apèl par le prénom. Après, les grands, c'est toujours par le nom de famille. D'accord. Il y a des règles, hein ? Non. Après, c'est... On va pas parler là de la réforme de l'éducation nationale, mais c'est juste entre nous. Ça, c'est un sujet trop vaste pour parler, ça, entre minutes. Beaucoup trop vaste. On a tellement de réformes aussi dans l'éducation nationale. Non, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, ok. Alors, attends, il y a Patrick qui met des, ça fait revenir le coq, là. Là, assaisonner le coq, Patrick. Oui, mais avec quoi on l'a assaisonné, là ? Poivre et sel. Hein ? Poivre et sel, sel. Sel, poivre, pour l'instant, hein. Ça, c'est le poulet halal, ça ? Ouais. Poulet halal, hein ? Ok, alors, d'accord. Patrick, écoute, marmit lé noir, hein ? Oui, mé sa, i fo nétoiy in ti pé sa. Fo nétoiy in ti pé le fé, hein ? Ouais, pi sa, koman bann fé la, la, lé méskin, hein ? Ouais. Ou nétoiy, li redevien noir. Oui. Voilà. Ben, nou na demoun arivé. Bonjour. Enfin, bonsoir. Bonsoir. Défoi bonsoir, bonjour. Lémision i pas la zourné, défoi le soir, ou konpran, hein. Ah, osi, li koup volay ? Oui, nou donn in koudmin, Ridwan, pou koup le volay. Ah bon ? Donk, an tan k'agrikiltris, i fo nou donn in... Lé pa grav sa, i fé bon manzé kanmèm. Ah bon, hein ? Oui. Regard koman li koup sa bien. Li lé goshé, mé li lé pa gosh. Ouais, sa va, sé pa gosh, ouais, ouais. I paré ke lé goshé la, la, hein, néna dé kalité, hein, ke ou pé mèm pa soupsoné. Sé vré, mé li lé pa goshé, ou pé pa konèt, mé... Ou pé pa konèt. Non, ou pé pa konèt. Ben oui, parske sé pou sa ke, parske li lé pa goshé. Ouais. Ouais, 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 ben. É avèk le poulé, an tou ka, li... Ouais, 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 ma pèr pou li kan li noi ali konmsa avèk son min gosh la, la. Mé aparaman, li métriz, hein. Ben voilà, sé pou sa ma pran in asistan. Ouais, in asistan. Mon kamarad Olivier. In asistan. Hein ? Mé apré, le méyèr agrikiltèr de Saint-Benoît. Ah, mé sé bon. Rapor de poi. Kan li di, bon, la viann konmsa, ou lé sir ke sé in agrikiltèr ? Ah oui. Hein ? Ou plant pa la kuis poulé ? Non, non, non. Kosa ou plant alor ? Moin, mi plant ke de la kann, moin. Ke de la kann ? Ah non, ah, moin lé pasioné de la kann, moin. Hein, voilà, hein. Donk, ou néna in min droit, na durion dedan, parske son min droit i tir bosam. Mé normalman, la, lé dé i doi avoir durion. Dakor, mé lé bon, alor, OK. Bon, bin, lé bon, mi lès azot alor. Hein ? Sé bon. Sa va alé. A talèr. Ah bon ? Sa sé lo kod vèrmout. Hein, lé prèsk fini, hein ? Ouais, prèsk. Mé, ah, ou pé di amoin kosa ou la razout dedan ? Vèrmout, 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 tomat, nou la li prèt. Ouais. Hein. É apré, kosa ou mèt, lo tin osi, lay, zoignon, lé zépis abitièl, koi. Lé zépis abitièl. Hein ? Donk, ou fé kui ali konm in kari poulé, mé ou la pa mèt safran dedan. Non. Néna rienk safran ou la pa mèt. Non. É tomat, ou la mèt in ti pé ? Tomat, oui. Tomat in ti pé. Donk, in kari poulé san safran, oui, mé avèk vèrmout. Oui. Sé sa, la. Hein ? Ah, mé la lèr bon, hein ? Eh bin. É sa, sé pa lo poulé a lay, non ? A lay. Ah bin non, sé pou sa, laba, la. Ah, laba, sé lo poulé a lay. Hein ? Ah, ou sé in poulé normal. Sa, sé lo kok la kour, sa, non ? Sa, hein ? Sa, kok la kour, sa ? Lo kok la kour. Kok la kour, lé bon. Lé bon, fini, alor ? Ouais, fini, ouais. Ah, ou la mèt in pé ke pèrsi dési. Hein ? Bin, lé bon, alor. OK. I rès pou kouv ali, pi nou atann lézot pla. Oui, nou atann, atann. Mintnan, sa, sé lo poulé a lay, hein ? Hein ? Sa, sé lo poulé a lay, la. Sa, lo poulé a lay. Voilà, hein ? Normalman, poulé a lay, ou lé sir, sé lo vré poulé a lay, la, hein ? Sèrtifié. Sèrtifié, hein ? É la, ou fé koi avèk sa, la ? Sa fé kui avan, sa fé in poulé a lay. Ouais, mé sé koi in poulé a lay ? Hein ? In masalé. In masalé, alor, dakor. Lo masalé osi, lé a lay ? Non, masalé, non. Non. Lé inivèrsèl, sa. Inivèrsèl. Ouais. Ah, dakor, dakor. Sa, sé nout kiltir, sa. Lé bon. Sa i reprézant tout La Rényon. Voilà, masalé. Exactement. In masalé. Eh, dèrnié foi, li la pa fé in masalé poulé a lay osi pou li ? Té in kari poulé, in masalé ? In kari poulé, in kari poulé. Té in kari poulé dèrnié kou. La, nou pas an vèrsion masalé. Mé bon, la, an vèrsion masalé, la. Ou la mèm tablié é tou, alor ? Oui, moin la an dantèl, tout moin la. An dantèl ? Ah oui, bin, koné. Ouais. Normalman, bann agrikiltèr la, toultan la donn in konbinézon si zot. Hein. Zordi, ou fé la kuizine, bin, moin na mon konbinézon. Ou na in ti konbinézon osi, mé in pé pli ouvèr. Ah oui. Hein ? La, kan ou sort, la pa bann madam la, kan i sort, ou, hein, an semèn, la, lé abiyé. É kan i sort, la, i mèt in ti konbinézon moin ouvèr. Oui, hein, nou la rézon. Pou plèr. Fierté. Hein ? La, se soir, ni plèr. Oui. Hein ? Ni plèr si Kanal Austral. Ah, sé trè bien konmsa, hein ? Trè bien konmsa. Hein, ou koné kosa i mank, ou fé kout konbinézon, blouzon, di amoin, di amoin. Sa, i mank in ashio d'lo. Ah, ou néna in la, la ? Non, mé la poin. Bin, apré, i fo marsh o pa ou shant. Ah non, sa non. Non ? Sa non. Mé sa, ti koné pa ? Hein ? Ah, nou, nou yèm pa tro tro marsh o pa, nou. Ah. Non, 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 non. Ah bon, ah bon, bon. Eh, si nou té pandan la guèr, Première Guerre mondiale, nou rapèl aou lé poilu. Ah. Ah, nou, nou shant plito karaoké. Ah bon, dakor. Hein, plito karaoké, sirtou Anne. Hein ? Anne, sé in pro du karaoké. Ah, dakor. Ouais. Anne i yèm bien lé karaoké. Mésyé Issa, té pa oblizé dénons amoin. É Anne va nou fé in ti shanson se soir. Pas du, je ne sais pas. On va voir. On va négocier, on va négocier. É an karaoké, lekèl ou shant dabitid ? Kèl artis ou shant, kèl shantèr ? Céline Dion. Oui, un morceau facile, les morceaux faciles. Mariah Carey. Ah, les morceaux faciles. Oui. Ah bon, dakor. Parske Céline Dion, in morso fasil, la pa tro, hein ? À nous deux. Tout cassé. Dakor, dakor. Lé bon, ou shant pa ? Non, pa tro. Si, je chante, mais sous ma douche. Ah, sous la douche. Ouais. Ok. Lé bon. Bon, le poulet cuit bien, hein, ça va ? Cuit bien, hein ? Ouais, oui, ça va. Ouais. C'est un petit peu chaud. Le feu est bien dessous, là, hein ? Voilà, là, hein ? Ouais. Bien, la, sé koi sa ? Silon. La, nou sa mèt in ti pé kumin, koman i di ? Silon, kumin. Silon. Bann Morisien i di sa ti lanis. Ti pay. Ti pay osi. Mé pou le non, li, hein ? Ouais. T'as vu ? Voilà. Eh, ou lès aou in kuiyèr la, oubien banna la, ou in ram bato ? Hein ? In ram. Sa, sé in ram, sa, non ? In ram, hein ? Lavé in ti kuiyèr, mé la di, fo pa mi kas amoin tro. Mé ouais, mé ouais. Mèt amoin loin. Avèk sa, ou ariv Moris, ou la ? Normalman, oui. I fo fé atansion, Moris, an se moman, hein. Ah ben, oui. Protection sanitaire. Voilà, exactement. In ti pé dolo dedan pou déglas ali, konmsa. Ok. On aurait dû prendre le tablier, Olivier, hein. Ouais, on aurait dû prendre le tablier, hein. Ouais, mais on aurait dû. Mais c'est pas grave. Mon camarade Kazal, là-bas, sa prèt amoin in tablié, konmsa. Sa, sé lé zépis k'ou la pilé talèr, la, sa, hein. Oui, j'ai vu ça, ça m'a... Là. Ah. Mé mésyé, bin, gard aou bien, hein. Ah non, hein, le légionnaire. Mi èm aprann, moin. Mi èm bien aprann. Mi èm aprann, hein. É an plis, sa, nou pa bezoin aprann, nou koné déza. Non, mé sé pa le mèm teknik. Ah, pa le mèm teknik. É Bernard, atann, aprann amoin dé ti teknik ke ma va évolié apré. Dakor, voilà. Jean-Claude, t'as vu tout ça, l'assistant Minana, là ? Mi voi, mi voi, mi voi tout sa. Hein ? Ou néna in piblik ? Nou néna in piblik. Ah ouais. Bin ouais, sé sa. Voilà, voilà. É sa, sé mé kamarad fidèl, sa. Mi voi, mi voi, mi voi. Ah, bin, la vi azot, Olivier, mi kontan, i a mi aswar, i aksèp mon invitasyon. Eh, néna in star se soir. Ah. Madam la labitid voir amoin dèrièr, koman, dèrièr in biro, voir in ti pé lé rapor. Ouais. Mi dirij azot in ti pé, pou dir azot konmsa, i fo rèspèk lé timing, i fo, Sarah, par égzanp, néna in marshé péizan se dimansh a Sint-Ann. Ouais, ouais. Mé mi di ali, lafish, la kominikasion pankor fé, nou lé mardi, Sarah, lé pa posib. Ah bon ? Ma di ali, fo se soir lé fé. La, zoignon. É mèt in pé zoignon. Ah, mé, ouais, bon. Alé, bon, la. Ouais, la, mèt lo lay. Ah, ou mèt lo lay ? Sé bien lo kuiyèr an mèm tan, la. Sa, l'inkonvénian d'èt goshié, Jean-Claude. Ah ouais, mi voi, voilà, hein. Tout sa konmsa, tout konmsa. Ah, lé bon, lo kaloupilé, parti avèk, pa grav. Non, mé sa, sé in... Ah, sé ali, parske ou mèt ali a la fin, ou ? Ouais. Ah. Non, pa a la fin. Tout sa dedan, sé vré. Voilà. Voilà. Safran, kurkuma, safran. Safran. Ouais. Safran péi. Safran péi. Ou mèt in ti kuiyèr desi. Safran péi. Ou koné, sé sa lavantaz a La Rényon, sé ke nou néna dé zépis, sé vréman kaziman inik o monn. Ah ouais. Lo safran, la Plaine des Grecs, sé tout pa ayèr, sa. Ah ouais. Ouais, moin, mi lé oblizé alé La Rényon. É défoi, nou trouv mèm dé réstoratèr an métropol, i di, zot i vien rod zot zépis La Rényon. Ah ouais. Sa, sé vréman, Mé kan ou di, hein, moun i mèt safran dedan é ke, banna i rogard Kanal Austral laba an Frans, hein, é sa rod dé pistil de safran mèt dedan, hein. Exactement. Ouais, parske zot la pa konpri la subtilité de la shoz. La, sa i va salé, hein. In mélanz zépis. Ouais, in mélanz zépis. Voilà, hein. Non, parske i fo nou fé in pé la télé osi pou lé jan ki lé pa La Rényon, ou konpran ? Exactement, hein ? Voilà. Exactement. Laba, dan la fré, dan la fré, é moin mèm, kan mi té laba an Frans, bin, mi té kontan rogard bann zémision konmsa, sé réshofé, sa. Ah ouais. Hein ? La, ou rogard sa, la, ou pas de bone fèt. É sirtou, i fo trouv vréman lo bon magazin, voilà, lo bon zépis La Rényon. Parske sinon, i marsh pa, sa. An Frans, néna osi, mintnan. Mintnan, de pli an pli, i trouv. An Frans, néna. Ti pé dolo pou déglasé in pé. É bin, la komans la koulèr, la. I komans bien, la koulèr. Olivier, lo mont amoin. Olivier, lo mont aou. Eh, i voi sa, sé in plantèr, sa i koup kann, sa. Non, eskiz amoin, sé i koup kann. La pa mèm fors dan lo bra. La, li néna in sizo la koup dèrièr li. Bin. Hein ? Épi la, épi la, la kuiyèr lé in pé sho pou li. Ouais, in pé sho. Ouais, in pé sho. Pa konm moun labitié rienk silo la. Ouais. Parèy. Mé, eh, nou la bezoin d'in plantèr kann, mé nou la bezoin osi in boug avèk stilo. Ah oui, dé boug intélijan. I fo in ékilib. Mé fo dir osi, lé plantèr kann lé intélijan osi, hein. Oui, bien sir, non, ma pa di, ma pa parl d'intélijans, ma parl de bezoin. Non, de pli an pli zordi, lé plantèr kann, i devien pli birokrat, oui, birokrat ke... Ah bon ? Ah oui. Ke lé birokrat li mèm. Ah oui. In ti pé tomat, alor. Ke lé birokrat li mèm. In ti pé tomat, hein. Alé, tomat, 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 tomat. Momon i di mèm, na in pé i mèt tomat, mé na sèt i mèt pa tomat osi. Kit ali, moin, li mèt lo tomat, lo tomat, i gingn. Tomat kan mèm, hein. Bon, si momon i mèt tomat, nou na lo droi, alor. Oui, sé sa. Si momon la di mèt tomat, i fo mèt la tomat, si momon la di, hein. Momon la di, bin oui. Ah, parske momon, kan i rogard sa, èl sra pa kontant, hein, si la pa mi son tomat, hein. Exactement. Ma rasir momon, ma di, rasir momon. Tamarin ? Oui. Voilà, tamarin osi. Sa. I dépan dé vèrsion. Néna in pé sa i mèt, konm tomat, sa. Voilà. Néna in pé i mèt, néna in pé i mèt pa. Néna in pé osi i di kan i mèt tomat, i mèt pa tamarin. Parske lo tamarin, sé pou lasidité. Lo tomat, na déza de lasid dedan. É la, ou razout in ti pé de masalé ankor, hein. Sé masalé pimanté, sa ? Non, pa piman, non. Ah, bon. La rèspèk shakinn. Mèrsi, sé trè zanti. Voilà, la di, va mèt piman a koté. Ah, sa sé zanti. Voilà. Parske néna piman, i manz pa piman, hein. Bin. É la, ou razout in ti pé dolo. Ou mèt bien dan lo milié. Zis pou kui, hein. Zis bien dan lo milié. Mé sa, sé in poulé, pa dir sa, hein. Pou lé péi, la, isi, i sort dan labatoir, mé sé pa pou lé péi. Ouais, ouais, ouais. Apré, i pé trouvé osi pou lé péi halal. Mé la, zordi, néna in fasilité. É pi, voilà, La Rényon, nou rèspèk tout lé rit, tout lé kiltir. Néna Sarah, la, nou mèt son fèy, konm ou di. Ouais, ouais. É, Sarah, ou kan ou fé masalé, ou fé in ti pé konmsa osi, ou diféraman ? Alor, ma fé, ah, ma fé in avé se soir. Ouais. Masalé, sé mésyé i fé ou Papouné. Ah bon ? Alor, si zot i vé manz in bon masalé, sé Olivier ou Papouné. Dakor, alor. Ah, moin, mi gard, mi aprann. Oui. Mi éséy transmèt amoin le savoir, mé lé konpliké retenir. Ah bon ? Ah oui. Ou pran papié ou ékri ? Non, mi èm manzé. Ah bon ? Manzé lé méyèr. Ou antann sa ? Oui. Hein, ou antann sa ? Oui, néna moun lé konmsa. Néna moun lé konmsa. Eh ben oui, ben. Bon, alor, ou kouv é ou lès kui. Touzour parèy, ou la vi, hein, lé klèr, hein. Le masalé lé pa noir. Sé in masalé klèr. Ouais. Touzour parèy, hein. Bon, nou kouvèr ? Kouvèr. É kan i kroi la fini, poukoi fini ? Parske la, néna in rougay sosis ankor, hein ? Voilà. Bernard avèk Olivier Bénard. Ma fin. Té gayar, sa. Té gayar ? Ah oui, té gayar. Ben la, le sosis la fine bouyi. Ouais. Oui. É la, sa la, va alé in ti pé. Le sosis i bouz ankor. Sosis i bouz ankor. Ah, le sosis i bouz ankor. Rins ali bien. Pandan ke le marmit laba, tann fé dézord, zot tann koup sa vitman. Ah, koup vitman, konmsa i mèt ali o fé vit fé, bien fé. Ah. Voilà koman li lé bien roz la. Sosis de pork sa, hein ? Oui. Sosis pork. Sosis de pork. Ou la vi kosa banna fé, ou sa kamarad sa, hein ? Non, ben, la réspèkté, shakinn son koté. Ouais. Moin la fine fé kui mon poulé masalé. Ouais. La, mintnan, mi lès sa kui. Ou lès ali fé son afèr. Voilà, mé voilà, mi rogard touzour son koudmin parske li néna in sakré kou de kouto, hein, ou la vi ? Ouais, kouto gosh, hein ? Ben, kouto gosh. Ben, kouto gosh. Lé sho solman, lé sho. Lé sho, i bril la min. Ah oui. Ah non, le ti koté malbar par isi, i fé mal, mal plis ke sa, li. Ah bon ? Eh, li ma donn fé avèk le pié, desi le pié, pa desi la min. Desi la min, li té bien isi, ouais. Nou, nou vien pa kopié, nou. Nou, avèk mon ami Salim, nou vien de l'Ouest. Nou vien voir koman dan l'Est i fé rougay sosis. Konmsa, nou shèrsh in ot manièr fé le rougay sosis, sa, nou, nou konpran. Ou sa fé sa par, à la française avec la crème fraîche dedans, c'est ça ? La, i fo rod ponpié, la. Fo ponpié isi. Alé, largé, largé, largé. La, sa i lé, la, lé sosis, la, lé bon, la, lé bien frit, la, hein. La, lé bien frit, mèt son zoignon dedan. Mèt son zoignon dedan. É ladan, ou la rougay sosis, pa bonpé zépis, parske nou na déza sé zépis, hein. Voilà, nou na déza zépis, nou na masalé, tousala, donk nou fé in afèr asé lézé. Ah ouais, nou na masalé, talèr, oui, pou manzé. Ben, mé la, dan le rougay sosis, zoignon, pi tomat solman. Zoignon, tomat, dé ti gro piman pou donn in ti pé le gou, sé tou. Dakor. Ou vé pa in ti gro piman, hein ? Li lé pti, li lé gro. Ouais, sa mèm. Oui, dé. Anou, bann kréol, la, hein, ou koné kosa nou fé ? Nou fé de ce qu'on appelle du néologisme. Alor, mi ésplik aou in ti kou. Le néologisme, c'est l'art d'inventer un mot. Invent des mots, ouais, c'est ça. Voilà. Bon, apré, i dépan si ou sort. Nana i di zoignon, nana i di zoignon. Ouais. Mé dan le diksionèr fransé, i di oignon. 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 Hein ? Ouais, ouais. Zoignon, c'était avant, maintenant, du oignon. I di sa an fransé, mé ou parl diksionèr, ou koné k'ou néna le Robert é le Larousse. Ouais. Alor, i paré k'i néna inn a droit, lot a gosh. Ah, moin, mi lé ni a droit, ni a gosh, mi lé de droite et de gauche, mi lé Bagnan. Ah oui, Bagnan. Non, non, nou tann parl de diksionèr, nou di le diksionèr, na le Larousse é le Robert. Néna inn lé a droit, lot a gosh. Néna inn, ah oui, mé nou, nou lé Bagnan, konm li la di. Ouais, ouais. Ah, nou, nou lé a droite et à gauche. Ouais. É nou sintétiz le tout, nou. É la sintèz de tout sa, i fé Bagnan. Fé Bagnan. Voilà, bâtir notre île ensemble. Voilà, exactement. Ouais. Exactement. Bagnan, un parti politique dans l'est de La Réunion, hein ? C'est ça, dans l'est de La Réunion, qui est né à Saint-Benoît, donc sous l'impulsion de Patrice Cély. Ouais, ouais. Et donc, du coup, voilà, nou fé nout ti bonom de shemin, après les municipales, les élections départementales, ou la vu monsieur Cazal aussi arriver au département. Ouais. Et donc, là, nou... Li la rajout in ti pé de tin, la, hein ? Ah, ouais, ouais. Ah, ou fé sa an misou, koi, hein ? Li fé sa an misou. Voilà, voilà. É la, i sa mèt in ti pé de tomat. La, i sa mèt in ti pé de tomat dedan, hein ? Voilà, hein ? Georges, li bien lo tomat parske si ou mèt tro, li lé sikré apré. Oui, sé sa, exactement, hein. Mi rogard si la sifizaman. É in rougay sosis, mèt pa safran dedan ? Bin, alor, aswar nou fé plézir in pé tout lo moun. Lavé masalé talèr la, nou mèt zis lo safran pou tint ali solman, pou donn in ti pé la koulèr. Alé, bon. Mé pa pou shanj lo gou. Lé bon, dakor. Lé bon ? Lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? É donk, mi rovien a Bagnan, hein, oui, in parti de l'est de l'île de la Réunion, avèk a pé pré 400 adhéran aktièlman. C'est ça, aujourd'hui, nou lé à peu près autour de 400 adhérents. Ouais. É bin, nou lé antrin grosir nout ran petit à petit. Nou la fé in meeting la pou rasanm in ti pé lé troup. Ouais. É la, bientôt, bin, nou lans anou lané proshèn osi pou lé zéléksion léjislativ. Donk, bin, moin mèm, mi lé kandida a la primèr, hein, nou organiz in primèr pou départazé, parske nou lé plizièr dan Bagnan ki èmré bien, bin, reprézanté, èt lo kandida Bagnan léjislatif. Ouais. É moin, mi lé in dé kandida a la primèr avèk dé zot kamarad, voilà. Ok, alor. Alor, kan ou lé an primèr konmsa, é ke ou na dé zot kamarad du mèm parti politik, puiske mèm Bagnan, hein, sé sa, zot lé pa pou otan ènmi. Non, nou lé pa ènmi. Nou, an fèt, sé in déba d'idé. Apré, sé osi in déba de konsépsion, an fèt, de la fonksion de dépité. Ouais. Voilà, moin, mi na ma konsépsion. Nou doi voté dé loi, propozé dé loi osi pou l'avenir, préparé l'avenir de La Réunion. É shakinn, é nou nora lokazion de débat, mé d'ayèr, sur Kanal Austral, le 16, il me semble, le 16 décembre. Ouais. Donc, d'avoir un débat autour des idées sur l'insécurité, autour de l'emploi local et avec le pouvoir d'achat. Donc, il y a pas mal de thématiques, l'environnement, le patrimoine, l'insécurité. Ça, c'est des thématiques fortes qui occupent beaucoup, qui préoccupent les Réunionnais. Et nous, aujourd'hui, nous voudrions proposer des solutions. Et donc, ce sera l'occasion de débattre entre nous. Et après, les adhérents de Bagnan vont choisir avec un vote le 16 décembre prochain. D'accord. Très bien, alors. Merci. É la, ou lès tomat kui, la, hein ? La, mi lès tomat kui, mi lès ali krout in ti pé. Ouais, ouais. Hein ? Dakor. Lé bon, la. Apré, lé bon. Apré, lé bon. É sa, i gout pa d'sèl, sa, parske sosis lé déza in ti pé salé, bin, lé déza in ti pé, ma gouté kanmèm, ma gouté kanmèm, parske ou koné pa, bin, mé évantuèlman, si i mank in ti pé de sèl, fo touzour mèt in ti pé de sèl dan la vi, Jean-Claude. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Pi lo sèl, sé la vi. Voilà. Dakor. Bon, voilà, la fini, Augustin. Ah, bin, lé bon, la, li lé kui, nou mèt dé ti gro piman pou relèv in ti pé lo É ou kontinié di ankor dé ti gro piman. Té, mé sa, oui, parske sa, sé kréol, sa. Mé kréol, koman i lé, dé ti gro piman. Ti gro piman. Sa, mi vé pa pèrd mon idantité. La lontan mi di aou sa. Konbien foi ma fini isi, mi di aou, mi vé pa pèrd mon idantité kréol. Ouais, ouais. Dé ti gro piman. Dé ti gro piman. Voilà. É an plis, lé zoli. Hein ? An plis, lé zoli. Lé zoli, mon ti. Non, mé mèm lo mo lé zoli. Dé ti gro piman lé zoli. Sé la fason di sa lé zoli, hein ? Mé sa, pou nou, ali, sé lotantisité kréol Saint-Benoît. Ouais, ouais. Li sort Labondans, li lé fièr son kartié. Ouais. É a shak foi, li rakont anou bann zistoir lontan, sé li, lo bann zékspresion kréol, sé touzour Augustin i ésplik anou sa. Ah bon, dakor. Li na touzour in zistoir pou ésplik anou. Hein ? Donk, dé ti gro piman, a mon avi. Ma di aou in afèr. Ouais. In foi, in kolèg amoin, li di amoin konmsa, ou la poin la postir d'in konséyé départmantal. Ouais. Ma di azot, zamé mi nora la postir d'in konséyé départmantal. Mi nora touzour la postir d'in om di pèp, d'in marmay di pèp. Voilà. É zordi, ou lé konséyé départmantal. É mi lé konséyé départmantal, mi lé konséyé départmantal, ankor in foi, pou lo pèp. Voilà. La, mi port la voi. Zordi, mi port la voi an tan ke konséyé départmantal. Oua de tout bann ti marmay lé été oublié, bann ti marmay i sort dan la mizèr, tousala. Mon dé ti gro piman, mon ti langaz, koman mon lang kozé, mon lang mayé la, bin, mi port ali konmsa. É mi lé fièr de port ali. Voilà, ok. An tou ka, sé tout in onèr. Sé pou sa mi èm mon kamarad Augustin. Ouais, ouais. Parske li, vréman, nou aprann bokou a sé koté. É li aport anou bokou, konm nou, nou aport ali. Ouais. É sé konmsa nou form in lékip. É nou lé vréman, nou reprézant in pé sèt nouvèl zénérasion la. É ankor in foi, se savoir vivre ensemble, i fo nou protèz ali é i fo nou lé fièr zordi d'èt rényoné é d'èt vréman sé marmay di pèp la ke nou reprézant zordi. É voilà. É nou, dan, sous une bannière qui s'appelle Bagnan. Voilà. É nou, dan Bagnan, nou lé konmsa. Nou lé konmsa avèk dé zéli, avèk dé zorizon divèrs. Mé voilà, nou lé kamarad, nou lé kontan manz in ti repa ansanm é nou partaz sé valèr la. É sa, sé vréman nout fors avèk dé jan konm Olivier ki aport anou le koté agrikol, avèk dé jan konm Sylvie ki aport anou osi se koté, le koté édikatif. Donk voilà, Bagnan, sé in ansanm, sé in tout sa. Sé in arkansièl, konm i di, na pti, na gro, sé in mélanz, nou tout, an fin d'kont. Ouais, ouais. Sé pou sa, an fin d'kont, i apèl La Rényon. Nou, an fin d'kont, sé Bagnan zordi, mé La Rényon, sé sa, an fèt, sé in mélanz. Sé nou tout. Ladan, na noir, na blan, na zone, na tout, konm i di, koulèr, na zarab, na kréol, na kaf. Mi propoz ou fé in tès aswar. Oui. Agard le bann zéli Bagnan lé la aswar. Ou na zarab, malbar, Kaf. Kaf malbar, moin. Kaf malbar. Malgash. Ou na shinoi, ou na Shankai Bon, ou na Shanto, ou na tout kalité la ras avèk nou. Sa sé Banyon. Nou na Amandine Noiro. Nou na Amandine Noiro, bann vié kréol dan tan lontan, zafèr. Sa sé le vié kréol. Ou nana Sylvie. Sylvie Payet. Sylvie Payet, lé pa Payet. Mé sé pa grav, hein. Le nom fait pas le visage. Ouais, ouais, ouais. La, ou manz poulé halal, ou manz kok masalé, kok masalé halal, ou manz rougay sosis pork, é tout lé konpatib. Tout lé konpatib. Ouais. É sa, sé Banyon. Shakinn i shoizi dan sèt konpatibilité sak li vé. Sé sa. Voilà. Hein ? Sa, sé Banyon. Banyon, sé La Rényon. É sa, sé in mésaz ke nou pas a tout bann Rényoné, sa, d'èt La Rényon konm nou la touzour été. Nou koné pa nout lorizinn, nou, nou koné pa ousa nou sort. Ousa nou sort ? Olivier Arras i di, oh, nou koné, kan ou koné ousa ou sort, ou koné ousa ou sava. Ouais. Hein ? Mé nou koné pa ousa nou sort, kisa la ariv té alé an promié. Si mi poz aou in késtion aswar, kisa té avan, la poul ou lèf ? L'histoire de la poule et de l'œuf. Ah, ben sé sa, sé sa, mé le kréol la, mé le kréol la, li gingn pa dir aou kisa la ariv la avan. Banna i di anou, nou ariv par bato, dan la kaz konm zanimo, et cetera. Mé in pé la di anou, bann zorèy la ariv atèr la avan nou. Mé in pé i di bann malgash la arivé. Nou koné pa. Ousa nou sava ? Voilà. Ousa nou sava ? Ousa nou sava, nou koné. Frédéric Geron té avèk nou la semèn dèrnièr kan mèm. Ben, voilà. Ben, di ali, é nou port se mésaz la, nou. Ouais, lé bon. Samdi, té avèk nou la semèn dèrnièr. Ousa nou sava ? Voilà, nou port se mésaz la, la, nou tout ansanm, tout ras, tout kiltir, sa sé Banyon. Nou port sa, min dan la min, nou vé port sa o. Nou vé port la kiltir rényonèz, lidantité kréol. Ben, nou antann bann gran déba. Bientô, nou nora dé kandida o prézidansièl, sa ni isi, sa parl la-o de kréolité, de kréolizasion, d'asimilasion. Non, anou, nou di pa kréolizasion, asimilasion, non. Anou, nou di le viv ansanm rényoné. É ke tout demoun i antann anou. Nou vé porté le mésaz rényoné. La Rényon, sé in égzanp pou le mond antié. Exactement. Bien sûr. Ça, c'est le respect. Ça, c'est le respect entre nous. La, la, ou voi in kaf avèk in zarab koz avèk sa. Alé, oui. La, sé li i èm manzé isi, non ? Ah oui, sé in tour Ridwan la. Li èm bien manzé, li. Li èm bien manzé, Ridwan. Ah, oui. Lé normal. Li la fé kui in pé, mé parèy dabitid la, li fé pa tro kui, li. Non, li lé pa tro kui, li. Ti bouyé, pa voilà. Li èm bien, bien manzé solman. É sirtou, bon kari solman. Bon kari, ouais. Li vien koz isi la. Hein ? La di konmsa la, hein. Ou lé pa, la di, rogard sa. La di konmsa, ou fé pa tro kui manzé. Ouais, mé mi èm bien manzé. Ah, ben oui. Ouais. Sa oui. Ben sa, mi koné kan Olivier i fé kui manzé, toultan mi di, soi sé Olivier, soi sé Augustin. Mi manz. Mi manz. Sa sé in plézir, sa sé in plézir, sa. Bah oui, bien sûr. Hein ? Vréman. Ok, alor. Zordi, di anou konmsa, nana koman la malbouf, nana KFC, la restorasion rapid. Voilà. Mé sa, sé vréman lotantisité kréol. Sa, sé nout valèr, sa, sé nout patrimoine. Je pense qu'il faut maintenir ça, il faut sauvegarder ça. Et ça, c'est vraiment un plaisir. D'accord. Plaisir créole. Plaisir créole. Voilà. Voilà. Merci.